Halo teman-teman, di video kali ini saya mau membuat obat batuk ya. Obat batuk ini cukup mujarab untuk mengobati batuk kering dan batuk berdahak. Di sini kita cukup menggunakan jeruk nipis seperti ini, terutama gunakan jeruk nipis yang tua teman-teman. Nah, seperti yang saya pegang ini. Kita langsung aja membuat obat batuk secara alami. Terutama kita ambil air jeruk nipisnya, kita belah menjadi dua bagian seperti ini. Selanjutnya kita peres ya teman-teman ya, air jeruk nipisnya ke dalam gelas. Satu lagi kita ambil teman-teman ya, airnya. Selanjutnya kita tambahkan sedikit kecap teman-teman. Di sini kita menggunakan kecap manis. Kita buka dulu kecapnya. Kita taruh sedikit kecap. Di sini kalau teman-teman mempunyai madu, bisa juga ditambah madu ya. Tinggal kita aduk-aduk ya, kecap yang dicampur air jeruk nipis seperti ini. Nah, selanjutnya obat batuknya sudah jadi seperti ini, tinggal kita minum. Di sini minumnya itu sehabis makan ya teman-teman. Kita minum dulu obat batuknya.